Маннык маечка пакеттартан ыраһаны дьүһүннээх суруктаах да туох да буоллун пакеттартан быһан пехотка уонна олбох баанньыкка олорор олбох эбэтэр салфетка курдук оҥорору көрдөрүөҕүм. Пакеппытын ыллыбыт, маечка уонна бу түгэҕин кырыйабыт. Түгэҕин кырыйабыт уонна тутан баран тутаахтарын эмиэ ылан кэбиһэбит. Кэбиһэбит уонна кырытан бараммыт түргэн буолар гына кырыйабыт. Хастыбыт хаалларан баран Уонна төһө халыҥнааҕы баайыаххын баҕарар гына, төһө баҕарар кэтит, силлэс гына кырыйаҕын тэҥ гына. До конца маннык кырыйабыт. Кырыйан, кырыйан, кырыйан бүтүөр дылы кырыйдым. Аны маннык буолан таҕыста. Ону ыламмын илиибэр кэтэрдэн бараммын ити хайдах сабын бэлэмниири кэпсиим. Маннык илиибэр кэтэрдэн бараммын косойду кырыйан бараҕын. Кырыллыбыта аһайбыт кытыытын маннык ылааҕын, онтон дьэ косойду ол бэйэбээтигэр утарыта кырыйан бара тураҕын бүтүөр дылы. Дьэ уһун саптаххын кэтэр быстыгаһа суох. Онтойгун кулубахтаан бараҥҥын дьэ баайан киирэн бараҕын.